Lama ngecas, dapat juga HP. Iya emang, tapi jadi juga sih tetap gua bawa. Mau gimana pun juga. HP legend, nemenin gua kemana-mana ini HP. Ini mau buat ngecas doang gua. Sayurnya apa nih hari ini? Tiap malam saya ganti-ganti mulu, bagaimana mau ngecaknya gue ini, puyeng pala. Susah wah, bagaimana mau ngecaknya gue ini. Hei! Masya Allah, aki-aki keceplak bae datang salam kagak apa kagak. Duduk, duduk, duduk. Muslim Gua mau ngucapin salam, kejauhan metiknya, Beng. Muslim tapi harus ngucapin salam pas datang, gimana kali sih? Oh, kalau muslim mau bagaimana? Harus ucapin salam lah. Oh iya. Jangan ngasih contoh yang nggak baik. Assalamualaikum. Nah, begitu. Kamu mana? Gua mau orang penting, mau mana atau nyari temen gua mau bisa. Sombong amat. Gua. Orang kalau sombong kaya, Wing. Pergi sana, pergi ah. Lah, ini gua punya gua. Oh, dah lah aki-aki si Bang Keripik doang. Salam kagak apa kagak datang udah. Huh. Sialan banget sih Ican. Gua baru tanya nomor gue, gue ceramain. Pakai kalau suruh nyebut salam. Lah, ayo. Lah, apa baik? Itu. Suwe banget sih si Icang. Baru gue nanya nomor baik, gue disuruh-suruh ngucap salam. Dalam ini keripik enak banget, ngapain jalan suruh ngucap salam gua? Waduh, ada tiga ojek itu. Nah, ini nih. Woi, Ki Gojot sendirian aja nih. Woi, nggak punya sopan santun lu. Datang-datang rokok, ngucap salam kayak lu. Buset, gua baru datang udah diomelin. Ah, gua pergi aja dah. Oh, rokok gua balikin. Emang rokok gua ini mah. Ling, dari mana lu? Ya ilah nih aki-aki, orang punya sopan santun udah boleh sedikit. Salam kayak apa kayak jangan ngagetin. Saya dari Belor no, mau pulang. Itu dari mana? Gua habis dari warung no, habis ngomelin orang. Ngapain orang diomelin? Kesel gua. Lah, gua balik. Gua ngomong habis juga belon. Ya pergi deh gua. Kok domelin? Leng, Ya, ngapa lu sewot bener? gua domelin Ki Gojot nih. Pantesan lu datang, dua orang salam lagi langsung brak be. Gua kirain bangku kali jatuh, kan gua kaget keluar. Ngapain emang lu Bleng? Apa diomelin Ki Gojot? Gua baru datang, gua udah diomelin, baru tiba ngambil rokok sebatang doang. Masa gua disuruh ucap salam? Itu bener tadi Ki Gojot. Kita kalau bertemu, bertamu, silaturahmi, yang paling utama kita ucapkan salam, menanyakan kabar, baru kita ngobrol. Jangan selonong, boy. Ya Ki Gojot pasti marah lah kalau begitu mah. Kita kan orang Islam, contohkan kepada yang lain. Kalau kita bertamu, kita harus ucapkan salam. Mau bertanya, ucapkan salam, baru bertanya. Biar orang itu mengerti kita ini siapa, kita ini orang Islam, begitu. Ada jalan orang ya? Siapa itu, Bleng? Jauh. Ada jalan orang ya? Bang, matiin dulu motornya, matiin. Matiin dulu nih. Ya, matiin dulu. Ya. Maaf ya, Bang. Ya. Semua orang itu pasti diajarin sopan santun sama orang tuanya, Ya. guru, guru ngaji. Kalau mau nanya, mau silaturahmi, mau main itu datang, assalamualaikum, apa kabar? Baru nanya. Ini mah abang datang, togak togok, cingak kelinguk, salam kagak, permisi kagak. Emang udah abang dari mana? Abang, saya dari depan, Bang, tadi mau nganter makanan ini, Bang, ke depan. Makanya kalau lain kali, kalau bertamu apa mau mana, salam dulu ya. Siap, Bang. Jangan nyelonong baik. Minta maaf nih, Bang, ya. Aduh. Yaudah. Ini, ya, minta maaf, Bang, Bang, ya. ada di jalan nyelonong. Om sono, Bang, nih. Ya. Ya, makasih banyak, Bang, ya. Ya. Aduh, maaf nih ngerepotin, Bang. Ayo, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Omelin bae, Bang, bocah begitu mah tuman. Kalau kagak diomelin mah apaan itu? Nanya kagak apa kagak. Buset. Wah,